Challenge Pentro, cwpl droed wael mw. Drych ar hwnna. Be mae o yn trio wneud? Mae golwr di dewis y ffordd cywir a do ddim yn neud yr arbediad. O fydd hwn bendant ddim yn y tîm wythnos nesaf na fydd. O, arbennig. O, be mae'n neud? Come on, Nokia. Dych chi well na hyn? Dim pwer o gwbl, arbediad mor hawdd. Arbennig.